Assalamualaikum, selamat petang dan salam sejahtera. Saya ucapkan kepada semua penonton webinar pada petang ini. Ah, Sebelum saya pergi lebih jauh, nama saya Johan Mustaqim. Saya selaku moderator untuk webinar pada petang ini. Okey, so untuk petang ini kita akan membincangkan satu topik yang agak menarik bagi saya, iaitu adakah kecurangan seharusnya berakhir dengan penceraian. Okay, so bila kita sebut pasal penceraian, dia mesti akan melibatkan perhubungan kan, perhubungan seperti perkahwinan dan sebagainya lah. So actually bila kita sebut pasal perkahwinan, dia adalah bentuk penyatuan dua hati yang sangat dituntut dalam kehidupan kita lah. Okay, so menerusi hubungan inilah lelaki dan juga wanita itu mula belajar untuk berkongsi kasih sayang, pandangan, idea dan seluruh kehidupan mereka yang dulunya hanya diketahui keluarga dan juga kenalan rapat. Okay, so dalam membina sebuah hubungan suami isteri ini ataupun perkahwinan, banyak perkara yang perlu kita lihat supaya sentiasa adanya keseimbangan, mewujudkan toleransi, berpegang kepada tanggungjawab antara suami dan juga isteri lah, antara pasangan. Okay? Namun sejak kebelakangan ini banyak kes kecurangan rumah tangga yang berlaku, ada yang mendapat perhatian media, tetapi tidak kurang juga yang sekadar berlaku dalam kalangan keluarga maupun dalam kalangan teman ataupun rakan. Okay? Walau apapun situasinya, masalah kecurangan pasangan bukanlah satu isu yang agak enteng, berbanding lelaki dan wanita selalunya menjadi mangsa dalam kes yang sebegini. Okay? So untuk kita membincangkan isu ini dengan lebih lanjut, pada petang ini saya tidak keseorangan, saya ditemani seorang pakar penulis psikologi daripada International Psychology Center, iaitu Dr. Edward Chan. Hai, apa khabar Doktor? Khabar baik. Khabar baik. Okay. Johan. Ya. Okay, so sebelum kita membincangkan topik ataupun isu ini dengan lebih jauh, eloklah kalau saya memperkenalkan siapa Dr. Edward Chan. Okay, mungkin ada yang tertanya-tanya siapakah Dr. Edward Chan dan sebagainya. So kalau ikutkan dari segi background education Dr. Edward Chan, beliau telah menamatkan pengajiannya di peringkat PhD dalam psikologi, dan juga beliau juga telah menamatkan pengajian dalam peringkat master dalam Master Science e-Learning dan juga Master Nutritional Medicine. Di peringkat ijazah sarjana muda, beliau juga telah menamatkan pengajian dalam Bachelor in Science with Honour in Psychology dan juga Postgraduate Diploma Human and Sexuality. Okay, so itu serba sedikit mengenai latar belakang pendidikan Dr. Edward Chan. Dari segi pengalaman beliau, beliau adalah board certificate sex therapist, board certificate couple therapist, practitioner member of the Malaysian Association for Psychotherapy, practitioner, a member of the International Society for Psychotherapy Counseling and a psychiatry, a fellow of the World Council of the Psychotherapy, invited speaker for the World Congress of Psychotherapy 2022, keynote speaker for the 4th International Psychotherapy Counseling and Psychiatry Conference 2020 on a couple therapy, invited speaker for the 3rd European Psychiatry Conference on a couple schema therapy. Okey, itu adalah sedikit sedikit pengalaman bagi Dr. Edward Chan. Okey, Dr. Edward Chan, kita pergi kepada persoalan yang pertama kan. Boleh tak kalau saya nak tahu daripada pandangan Dr. Edward Chan sendiri mengenai masalah kecurangan yang berlaku di Malaysia sehingga ada yang menyebabkan perceraian? Okey, ini masalah memang bukan saja yang dialami dari rakyat Malaysia, tetapi dalam rakyat seluruh dunia. Ya. Tapi sekat sinilah kita tidak tahu kalau ada dunia lain, mungkin rakyat dunia lain pun ada alaman ini kan. Tapi ini ini yang
ini memang masalah yang kita panggil the universal. Universal apa panggil the Johan? Universal the Melayu ada ke? Dunia. Universal dunia. Bukan. Universal memang yang ini masalah yang semua orang ataupun haiwan-haiwan ada mengalami. Ya, ini universal problem. Ya. Yeah. Jadi ini tidak ada special untuk rakyat Malaysia saja. Oke. Jadi kita mau tahu kenapa perkawinan yang semua orang dari seluruh dunia ada masalah ini. Ya. Kan? Ya. Yeah. Jadi ini sebenarnya berasal dari aspek archetype. Ya, archetype ini kamu tahu bekerja ini siapa punya pikiran archetype. Kamu seorang psikologi graduate kan? Ya. Johan? Yeah. Jadi archetype ini siapa dia punya author? Masih ingat? Ya, Doktor, I can hear you have interaction. My line ada sangkut-sangkut sedikit. Sangkut sedikit dah? Ya, ada sangkut. Boleh Doktor ulang? Hello, Doktor. Boleh dengar? Ya, I can hear. Boleh dengar. Bagus. Jadi ya, ini archetype siapa punya author? Masih ingat? Archetype? Ya, siapa author archetype? Masih ingat? Ya, saya pun Sudah kasih balik. agak lupa sedikit, Doktor. Lupa sedikit. Tidak apa. Yeah. Ini archetype adalah penulisan Carl Gustav Jung. Yeah. Okay, Carl Gustav Jung. Dia seorang student siapa? Masih ingat? Dia sendiri pun satu belajar dari Sigmund Freud kan? Ya, Sigmund Freud, ya. Ya, father of psychotherapy. Ya, Sigmund Freud. ya. Ya, tapi selepas jadi student, dia memang tidak setuju dengan Sigmund Freud. Kan? Ya. Ya. Sigmund Freud dia apa ini? Dia discover apa? Dia contribution apa untuk psikologi? Masih ingat? Psychoanalysis. Psychoanalysis itu memang benar. Tapi psychoanalysis dia famous untuk apa? Psychoanalysis. ID, ego, super ego, personality. Ya, itu benar. Tapi yang main thing ialah unconscious, kan? Sebelum ini memang kita tidak tahu unconscious. Ya, unconscious. Unconscious. Jadi itu memang yang main theme untuk psychoanalysis to reclaim back our unconscious. Ya. Kan? Tapi untuk Freud unconscious arti ialah apa? Apa itu unconscious? Kamu masih ingat? Dia sedarlah. Maksudnya dia unconscious, dia di tahap yang dia tidak sedar kan? Tidak tapi itu konten apa? Unconscious itu konten apa? Masih ingat? Apa itu konten unconscious? Kenapa kita tidak sedar? Sebab kita punya pemikiran yang melibatkan ID, ego, super ego tu, so dia tidak realize apa yang berlaku dengan keadaan sekelilingnya lah. Maksudnya dari segi pemikirannya. Bukan saja itu, Johan. Kalau ya. kamu masih ingat, yang kita tidak sedar kerana kita ada defend, ya, kita defend kepada kandungan itu, ya. Kerana kandungan itu tidak dibenarkan, tidak not allowed, ya, tidak dibenarkan dari segi ego, kan? Iya, ego. Ya, itu tabu. Dalam bahasa Melayu ada tabu kan?
So far saya tak pernah dengar lagi. kamu faham tak tabu arti apa? Tabu. Tabu kamu. So far saya macam tak pernah dengar perkataan tabu. Saya tak pernah dengar lagi. Tabu artinya yang perkara yang kita dibenarkan di society, di masyarakat. Ya, macam having sex dengan ibu bapa kita tidak benarkan. Incest. Itu tabu. Dalam society Freud masa itu ada banyak tabu memang. Fikiran seks, having sex, semua ini tabu. Ya, jadi yang tabu itu ego kita defend, kita repress. Jadi sudah repress itu tidak disedarkan. Jadi pergi ke unconscious. Ya. Jadi kandung itu konten punya unconscious memang cuma mengenai seks. Untuk Freud, ya. Sex and violence. Ya. So Jadi adakah doktor merasakan yang kecurangan ini berlaku bila dia berada di dalam keadaan yang unconscious? Ya, ini semua berlaku dalam unconscious. Okay, jadi di unconscious kita memang ada dari fikiran Freud lah. Okay, semua yang tidak dibenarkan untuk society itu menjadikan unconscious. Alright. Tapi ada dua perkara saja yang dalam unconscious untuk Freud, yaitu seks dan violence, kekanasan. Alright, the drive for sex and the drive for violence. Itu Freud punya pikiran. Okay. Jadi bagaimana kita uruskan ini perkara unconscious? Untuk Freud memang dalam art. Okay. Kenapa kita ada music? Unconscious. Dari segi Freud memang dalam art, dalam music. Ya. Ini dia panggil compensation. Okay, compensation. Ya, semua creative writing, semua art, music ini memang ialah compensation untuk kita punya sexual desire and drive for violence. Alright, ini pendapatan Freud. Jadi dalam pendapatan kamu, Johan, kamu fikir ini adalah satu perkara yang valuable atau tidak? Semua art ini memang. For me actually macam art is a satu pendekatan yang sangat baik lah bila kita right. Ya, jadi dengan klien bila kita buat sesi counseling, sebab for me it's more easier untuk klien dia express, untuk dia heal dia punya feelings and might be buat dia conscious about apa yang dah berlaku dan sebagainya lah. Ya, jadi itu juga ada pendapatan Jung, right? Ya, ada fikir memang art ada value. Tidak saja ini di-defend dari kita punya sexual drive dan kita kekanasan punya drive. Jadi dari masa itu dia depart dari Freud lah. Dia tidak bersetuju dengan Freud. Jadi dia create dia sendiri punya model. Jadi dia punya model ada subconscious juga. Okay. Dan dari dia punya subconscious dia ada ini shadow. Ya, dia panggil shadow apa kepanjangan ke shadow, ya. Panjangkan dalam bayang. Shadow bayang. Ya, shadow bayang. Shadow bayangan, bayangan. Bayangan, ya. Jadi untuk Freud kita memang ada banyak shadow. Kamu faham apa itu shadow? Apa itu bayangan? It's like my halusinasi or something like that. Maksudnya dia ada bayang. Tidak. Ini bukan halusinasi. Ini bayang sebenarnya ialah personality yang kamu kamu sudah repress, ya. Macam saya boleh tanya Johan, kamu tidak suka orang apa?
dengan personal, dengan value apakah yang kamu tidak suka? Ya, orang yang pemarah. Pemarah. Okey, itu memang menjadi satu kamu punya bayangan. Ya. Ya, bayangan. Kerana memang ini kemarahan memang juga yang kamu punya personality. Ya. Tapi kamu tidak suka dia, jadi kamu tidak mau tahu dia, kamu tidak mau kenal semua orang yang ada kemarahan punya. Jadi ini menjadi satu kita boleh kata masalah untuk kamu punya growth, ya, untuk kamu punya apa panggil growth Malay, kamu punya batangan. Kematangan, maksudnya Kematangan. dia. Ya, kematangan. Kematangan. Ya. Jadi itu ialah sebenarnya kenapa kita attract, get attracted. Kita suka pasangan orang lain, tepati, Kenapa kita ada attraction, kesukaan dengan perempuan atau lelaki lain, ya, kita punya partner, kita punya wife, girlfriend, boyfriend, kerana mereka merupa kita punya bayangan. Alright. So adakah doktor merasakan yang ialah if kalau lelaki dengan perempuan dia curang disebabkan adanya bayangan terhadap seseorang yang bila dia pandang seseorang itu dia ada bayangan yang tersendiri kesoalan apa yang dia nak dan sebagainya. Ya, itu bayangan bukan bukan saja merupakan apa yang kita tidak suka, tetapi boleh juga merupakan apa yang kita admire. Apa panggil admire? Kita suka. Ya, suka sajalah. Tapi English admire is more than like, admire yang kita, I don't know. Jadi apa yang kita admire, ini juga satu shadow untuk kita, satu bayangan. Jadi itu oleh kerana kita ada attraction, kita suka orang lain, kita punya pasangan, okay. So, tapi selepas kita menjadi stable, berkahwin ataupun cohabitat, right? Ini menjadi satu masalah. Okay, first of all, kenapa kita ada ini attraction kepada bayangan kita? Boleh Johan kamu. Sebab for me ialah setiap orang dia mesti akan ada keinginan kan bila kita nak berkahwin pun kita nak mencari seseorang pun maybe kita akan cari what type of yang kita suka, macam mana dia ciri-ciri dan sebagainya kan. So at the same time kadang-kadang apa yang saya nampak lah kan dengan isu perkahwinan sekarang, sometimes bila dia berkahwin kita akan mengenali lebih dalam lah pasangan kita, tapi at the same time might be pasangan kita tidak menunjukkan dari segi apa yang kita bayangkan, dari segi kehendak kita, keinginan kita dan sebagainya, tapi at the same time dia memandang orang lain pula ada apa yang dia bayangkan dan dia memandang pasangan dia tu seperti apa yang dia bayangkan yang dia tidak suka dan sebagainya lah. So for me apa yang doktor cakap tu I agree, at the same time might be dari segi bayangan itu dia mampu mempengaruhi apa yang maksudnya dari segi permasalahan curang yang berlaku pada masa sekarang lah. Maksudnya dari segi keinginan dia, apa yang dia nak, apa yang dia harapkan dan sebagainya lah. Tapi ini soalan saya ialah kenapa kita ada attraction kepada orang yang merupakan bayangan kita? Why do you think? It's like a belief. Belief apa? Sistem dia, apa yang dia suka. Tapi bayangan ialah merupakan juga yang kita tidak suka kan? Bukan ya. So tapi I believe that dia macam ada kaitan juga dengan belief system. At the same time apa yang dia merasakan, for me apa yang dia merasakan yang the belief pada diri dia yang bila dia nak seorang isteri yang macam ni. Tapi at the same time
bila apa yang dia harapkan, apa yang dia believe itu tidak seiring dengan apa yang dia perlukan, for me might be dia akan ada berlakunya perselisihan faham lah. So there might be akan berlakunya kecurangan, and they find something yang boleh memuaskan dia punya hati, apa yang dia believe, apa yang dia inginkan. Ya, still ini tidak merubah kesebabkan kenapa kita ada attraction untuk shadow kita, ya, yang kita project dengan orang lain. Oke, saya beritahu pikiran saya. Oke, sebabkan itu mungkin karena ini adalah satu cara bagaimana kita boleh memantapkan, kita boleh mature, kita boleh grow. Karena karena kita membuat pasangan dengan kita punya shadow, memang kita ada konflik kan? Dalam konflik memang ada opportunity, ada peluang untuk resolusi, ya. Kita dalam resolusi itu kita boleh ada kematangan lebih. Kita ambil satu example. Dulu saya, for example, saya ada satu girlfriend kan, dia memang dia punya personality, dia how do we say it, dia mau ada banyak sistem punya, very inflexible. Right? Dalam personality type kita panggil J, the MBTI, judgment itu. Ya, kalau saya mau pergi mana-mana dengan dia mau 1 minggu punya notice. Kalau tidak boleh jadi. Okay. Tapi saya opposite, right? Saya tidak mau buat planning, saya mau easy, free and easy. Kalau pergi mana-mana holiday, saya tidak mau buat perancangan. Ya. Jadi dia memang saya punya shadow, saya pun dia punya shadow, tahu? Okay. Tapi kita memang ada attraction itu oleh karena kita menjadi pasangan. Alright. Jadi karena pasangan itu memberi dalam pendapatan kamu, Johan, itu boleh memberi peluang apa yang untuk kita menaikkan kita punya kematangan dalam pikiran kamu, Johan. The way how mereka communicate each other lah. Maksudnya the way how mereka communicate, maksudnya dari segi untuk menerima maksudnya dari segi perbezaan antara pasangan itu sendiri dan sebagainya. Okay, ya. Itu benar, tapi especially memang kita ada konflik kan? Betul atau tidak? Memang kita sentiasa ada konflik kan? Kalau kita tidak uruskan dengan baik, karena saya suka free and easy, tapi dia suka long planning. Alright. Sebab bagi saya kan doktor kan, it's just for my opinion and what I have learned daripada from my client and so on. Actually bila melibatkan pasangan, the key of the macam mana kita nak adakan keharmonian is all about the communication lah. Because bila communication dia akan melibatkan dari segi intrapersonal, something like that. And then for me, kalau based on my experience when apa yang I have learned from the family counseling, family therapy, when I going back to
bila saya fokus kepada teori sistemik daripada Bowen. So for me, bila kita berkahwin, berpasangan, dia merupakan satu sistem, right? Satu sistem, keluarga ini merupakan satu sistem. So bagaimana kita nak mempunyai satu sistem yang lebih baik, is all about the communication. Maksudnya dari segi peranan dan sebagainya lah. Sebab bagi saya, at the same time, kalau husband and wife, dia mesti akan ada macam husband dia punya karakter macam ni, wife dia punya karakter macam ni. Tapi for me, dia akan ada satu kesepahaman bila adanya perbincangan lah, maksudnya dari segi communication yang baik dan sebagainya. Ya, At the same time memang kita akan rasa macam yang doktor cakap kan? Ya doktor? At the same time macam doktor cakap, mesti akan ada bayangan, maksudnya dari segi bayangan. Ya, apa yang kita expect, apa yang kita harapkan daripada pasangan kita, tapi itu tidak selari dengan apa yang kita inginkan. So might be macam yang doktor cakap, might be have a conflicts dan sebagainya lah. Ya, of course, komunikasi ini penting. Ya. Okay. Tapi konflik ini merupakan juga satu peluang untuk kita mengenali lebih dalam. Lebih dalam kita punya bayangan. Pasangan, ya. Ya, kita punya pasangan, yaitu kita punya bayangan. Ya. Kan? Ya, macam untuk saya, kan? Ya. Saya tidak suka the structure, planning. Jadi dengan pasangan dengan girlfriend yang dulu saya itu, ini memberikan saya satu peluang untuk tahu bagaimana belajar untuk buat planning, buat rancangan. Ini memang yang perkara saya tidak suka. Ya. Kan? Tapi itu memang peluang kalau saya mau successful pasangan, kan? Ya. Jadi itu merupakan juga satu peluang untuk saya meningkatkan saya punya matangan. Ya. Kan? Ya. Right. Maksudnya lebih kepada we learn from each other, right? Maksudnya kita macam menerima apa yang berlaku pada pasangan kita, at the same time kita mengambil peluang tersebut untuk kita belajar apa yang kita tidak pernah buat sebelum ini, tapi kita try untuk buat macam yang doktor cakap lah. Hello doktor. Okay. Alright. Ya, itu memang merupakan salah satu peluang untuk kita belajar. Ya. Right? Dari kita punya pasangan, belajar skills, apa itu panggil skills, itu kita punya kemahiran yang kita tak ada, kita betul. Boleh meningkatkan, kan? Sebab for me, bila macam kita berkahwin, maksudnya husband and wife, dia lebih kepada untuk kita melengkapi antara satu sama lain. Untuk kita always top up each other, right? So exactly. So at the same time, macam it's just from my experience kan, bila I handle macam couple punya conversation, at the same time husband dia ada dia punya bayangan terhadap isteri dia, and isteri pun dia ada bayangan terhadap suami dia, tapi at the same time mereka tidak melihat dari segi sudut peluang yang macam doktor cakap kan. Actually kalau kita memandang dari segi sudut peluang, actually kita tahu yang bahawa kita boleh improve diri kita untuk menjadi yang lebih sistematik ke. Mungkin sebelum ini kita tidak sistematik, tapi dari segi isteri tu might be kita akan lebih menjadi seorang yang sistematik dan sebagainya lah. Tapi for me, benda ni kita boleh accept each other dengan adanya komunikasi tersebut lah kan. Sebab kalau kita
just fokus kepada apa yang kita nak, maksudnya dari segi apa yang kita inginkan, dari segi belief kita dan sebagainya. So might be benda tu susah lah kan. So dengan adanya communication, kita talk each other and kita nampak peluang itu, maka dia akan, orang cakap, melengkapi antara satu sama lain, antara pasangan dan betul itu, betul. Jadi kalau kita tidak mendapatkan peluang ini, itu akan menjadikan perkara apa dalam segi pasangan itu? Dia akan adanya konflik lah, maksudnya boleh berlakunya kecurangan dan sebagainya. Ya, okey, betul. Jadi dalam kalau kita ada konflik, itu apa panggil temptation, kita punya godaan, kegodaan, keudaan. Okey. Jadi keudaan kita itu ialah apa? Kalau macam kalau kita ada konflik, keudaan, apa itu the temptation, kegodaan, to find a someone yang lebih yang membuatkan kita betul Johan. Bila at the same time I realise bila sometimes bila ada berlakunya kecurangan ni disebabkan sebab pasangan dia tak boleh nak memberikan ataupun mengikut bayangan dia kan. So at the same time dia try to find something new yang dia macam always mencari yang sangat sesuai. Tapi at the same time bila kita cakap pasal marriage, perkahwinan, so macam if you marry someone, you kena always learn together lah kan. Maksudnya belajar antara satu sama lain, mengambil peluang yang macam doktor cakap antara satu sama lain. It's not like you baru berkahwin and you rasa macam you tak boleh go and then you find someone yang tetapi yang you rasa kebanyakan orang buat demikian. Ini memang cara yang lebih senang kan. Ada konflik, cari pasangan lain. Ini cara yang lebih senang dari menyelesaikan kita punya konflik kan. Kerana menyelesaikan kita punya konflik, kita mau apa dipanggil confront, kita mau bermuka kah? Boleh cakap bermuka. Kita boleh bermuka dengan kita punya bayangan. Ini memang bukan perkara yang comfortable kan. Jadi lebih senang kita cari pasangan lain. Itu oleh demikian affair berlaku. Correct. Okay. Ini long answer to your question. So adakah doktor merasakan yang kalau dia macam dia just lari daripada konflik, maksudnya dia mencari baru, dia mencari yang baru, maksudnya dia curang adalah the reason dia nak lari daripada konflik yang berlaku antara suami isteri itu. Memang ini selalu punya kesebabkan lah. Kenapa Doktor kesebabkan yang selalu, kenapa ada affair berlaku kerana kita melarikan dari konflik. Conflict avoidance, kita tidak mau permukaan dengan kita punya kemukaan dengan konflik. Kita tidak mau ke permukaan dengan kita punya bayangan. Okay? Kalau berlaku demikian, bolehkah kematangan kita naik atau tidak? Kamu fikir? Bagi saya tidak baiklah, sebab for me dia dah ada konflik and dia curang untuk lari daripada konflik, tapi at the same time dia tidak memandang bahawa dengan dia curang tu akan timbul another konflik, right? Maksudnya betul. Actually the first conflict dia tidak settlekan lagi, maksudnya dia tak settlekan the conflict, tapi dia try to make a new conflict dalam perhubungan mereka kan. So for me dia akan lebih menambahkan satu perkara yang lebih buruk lah kepada diri dia dan juga pasangan dia nanti.
Ya, itu konflik memang chase after, how do you say? Dia bekerja kita. Konflik bekerja kita, kan? Dan dalam pasangan yang baru itu dengan affair memang ada konflik lagi. Dan kita tidak boleh kematang, bolehkah cakap kematang? Kita tidak boleh dapat kematangan. We cannot grow. Jadi itu sebabnya affair ini boleh menjadikan satu peluang, peluang untuk kita tahu apa itu bayangan kita, apa peluang yang ada dalam pasangan terutama kita, yang kita boleh mengenali pasangan kita, bayangan kita sendiri, jadi kalau kita buat begini, memang kematangan kita boleh meningkat. Correct. Dan ini harmoni yang tadi kamu kata itu, Johan, memang ini boleh meningkat juga. Jadi pasangan kita akan memberikan lebih satisfaction, lebih apa panggil itu, lebih berasa yang bagus lah. Yang lebih menyayangi antara satu sama lain. Jadi itu kita boleh grow in love, yang rasa sayang kita boleh meningkat. Jadi ini memang yang guarantee, yang best guarantee, yang terutama kita boleh buat untuk menjauhkan dari affair, protection from affair, yang so, kalau doktor, kita macam tadi doktor cakap kan, so at the same time dia macam adakah bila dia curang itu dia tak realize dengan apa dia punya bayangan, maksudnya dia tidak unconscious dengan dia punya bayangan, and then that's why they try to fight another one. Itu memang benar selalunya. Kita tidak menyadari kita punya bayangan. Jadi kalau ada konflik, kita menuduh kita punya pasangan, yang dia buruk, yang dia tidak bagus, kita tidak tengok sebenarnya sendiri, yang kita punya kontribusi. Dia lebih kepada untuk mekanisme high-level diri, untuk dia just protect dia punya diri tanpa dia lihat dari segi apa yang itu apa dia punya bayangan dan sebagainya lah. At the same time, apa yang saya nampak, dia tidak realize, dia tidak unconscious dengan diri dia sendiri. Dia lebih kepada untuk apa yang dia nak, maksudnya dari segi keinginan dia, apa yang dia nak kan. So dia tidak memikirkan dari segi apa yang perlu dia lakukan dan sebagainya. So that's why yang bila dia lebih memfokuskan kepada apa yang dia nak, what I want, and so dia akan mencarilah apa yang boleh orang cakap memuaskan keinginannya sampai dia merasakan puas. Itu betul. Tetapi after having said all that, tetapi memang bergerak ini bukan senang untuk pasangan menyelesaikan diri sendiri, karena kebanyakan orang memang tidak menyadari kita sendiri punya bayangan. Jadi sebab itu kita recommend kalau ada konflik pasangan, pergi jumpa couple therapist, counselor, marriage therapist, couple therapist, counselor, couple psychologist. Itu ialah kita punya recommendation, especially counselor yang ada kemahiran dengan couple therapy, dengan
semacam dia yang ada banyak jenis couple therapy lah, tapi yang ada berkaitan dengan bayangan memang ialah semacamnya imago therapy, schema couple therapy, ya yang kita punya counselor dan couple therapist dari International Psychology Center memang ada training, dan kita juga ada offer course banyak khusus dalam couple therapy ini. Kalau ada audience orang yang ada peminat untuk menolong pasangan-pasangan, ya, kerana memang ini menjadikan satu cost yang tinggi, bukan affair, separation, apa ini panggil divorce, ini memang merupakan satu cost yang tinggi, bukan saja dalam segi suffering, yang pasangan sendiri ataupun kanak-kanak yang berbesar dengan tidak ada ibu bapa bersama, kan? Jadi cost dari the suffering dari kita, dan juga cost economic, economical cost yang itu sebabnya kita harus tahu bagaimana menyelesaikan, tahu bagaimana affair ini boleh merupakan satu peluang yang untuk pasangan membina lebih kuat punya perkahwinan atau pasangan. Itu satu peluang yang besar. For me, saya setuju dengan doktor. Actually, at the same time kita tahu yang dekat dunia sekarang dia banyak konflik yang berlaku kan antara pasangan dan sebagainya. Tapi at the same time, yang macam doktor cakap lah, sometimes the konflik tu berlaku sebab mereka berada di tahap yang tidak sedar, maksudnya unconscious dan sebagainya dari segi bayangannya. Tapi it's a good way kalau dia jumpa terapis, counselor, something like that. So might be akan membantu dia lebih realize dengan apa yang dirasa sekarang. Maksudnya dia conscious dengan apa situasi yang berlaku sekarang kan. Sebab just from my experience kan, bila I handle couples punya sesi counselling, at the same time husband and wife, macam husband dia have dia punya own bayangan kan. So dia punya wife pun dia ada dia punya bayangan tersendiri. Tapi at the same time dia tidak ada satu kata putus sebab dia hanya berpegang kepada apa yang dia bayangkan. So dia pun tak realize and dia tidak merasakan yang itu ada peluang untuk dia belajar antara satu sama lain. So bila dia melalui proses counselling dan sebagainya, benda ni akan membantu dia untuk dia lebih celik akal dengan apa yang berlaku, dengan konflik yang berlaku, and might be akan membantu dia lebih harmoni antara satu sama lain. Itu. Might be dari segi kecurangan juga mampu untuk kita elakkan dan sebagainya. Jadi kita harapkan webinar ini boleh membantu lebih banyak pasangan, lebih banyak orang di seluruh dunia, supaya kita boleh mendapatkan peluang walaupun ada affair berlaku. Ini merupakan satu harapan yang kita boleh dapat untuk membinakan yang lebih kuat punya pasangan kita, perkahwinan kita. Kita tidak berfikir kita seharus mencerai saja. Itu memang not the only solution. Doktor, actually saya ada one question for the last question kan. At the same time macam yang kita tahu, actually macam dekat Malaysia sendiri ada juga terapis and counselor dan sebagainya untuk membantu dari segi konflik perceraian, maksudnya konflik antara suami isteri dan sebagainya kan. Tapi at the same time bila kita cakap pasal suami isteri, dia melibatkan dua orang, suami dan juga isteri. Tapi at the same time
kadang-kadang isteri sahaja yang nak jumpa terapis, maksudnya nak jumpa kaunselor, tapi si suami tak nak. So macam dari segi pandangan doktor, macam mana pula dengan yang sukar untuk kita mendapatkan kerjasama daripada dua pihak, tapi kita hanya mendapatkan kerjasama satu pihak saja Itu memang untuk kita membantu mereka lah membuat terapi dan ya, sesi counseling. ini perkara memang berlaku juga, tapi walaupun berlaku begini, satu orang itu walaupun isteri atau suami boleh jumpa terapis juga, boleh jumpa kaunselor, kerana pasangan ini merupakan satu sistem. Okay. Serupanya itu yang apa bangku yang kita letak di atas cot bayi itu, yang atas star itu, kamu panggil apa itu? Yang mana? Yang kita letak di atas itu cot bayi, the baby cot, right? You have this. Yang the star, right? Yang bangku itu, apa bangku itu? Saya tak tahu. Saya panggil baby. Itu merupakan satu sistem kan. Kalau kamu ambil satu star lari, itu memang sengit kan. Satu dia tidak seimbang. Seimbang, tidak seimbang. Jadi pasangan merupakan satu sistem. Walaupun satu orang saja dia berubah kan, itu seluruh sistem kan akan berubah juga. Walaupun isteri saja berubah kerana counseling kan, dia punya suami akan berubah juga. Jadi no worry, boleh datang. It's like macam kita membantu dia untuk dia empower diri dia, untuk dia just fokus how dia nak deal dengan suami dia dan sebagainya kan. Exactly. Kalau dia sendiri berubah, memang suami akan berubah juga. At the same time, macam from my experience ada juga macam kadang-kadang isteri saja nak datang, husband saja nak datang. Tapi apa yang saya boleh bantu actually benda tu still membantu diri mereka untuk mereka empower diri mereka untuk mereka berubah dan sebagainya. Tapi at the same time, bila dia berubah, actually benda tu sedikit sebanyak macam memberi kesan juga kepada pasangan mereka untuk berubah juga kan. So I hope actually, mungkin dekat Malaysia ni at the same time, ada pasangan dia buntu atau dia tak tahu macam mana nak cara untuk dia menyelesaikan konflik. So for me, dari segi pandangan saya actually, cuba mencari terapis-terapis ataupun kaunselor sebagai contoh macam International Psychology Center juga ada menawarkan perkhidmatan sedemikian. So bagi saya pasangan-pasangan di luar sana boleh mencari servis-servis yang sedemikian untuk membantu masalah tersebutlah untuk kita mengatasi konflik tersebut. Okey doktor? Itu betul. So actually jam kita pun dah menunjukkan jam pukul 4 kan, almost 1 hour kita webinar dan sebagainya. So sebelum kita menutupi webinar kita pada petang ini, I just want to bagi conclusion sikit lah kan. So actually bila kita cakap pasal isu penceraian ni, dia sewajarnya diberikan perhatian yang kritikal. Maksudnya kita perlu memandang isu ini dengan lebih serius kan. Sebab for me, bila berlakunya perceraian, might be kita tahu might be dia akan efek dari segi anak-anak dan sebagainya. So kita takut might be ada something konflik yang lebih besar terhadap anak dan sebagainya lah. Okay, so actually pelbagai inisiatif yang kita boleh lakukan seperti yang kita maklumkan tadi, might be you boleh jumpa kaunselor, terapis, ataupun you guys boleh come to International Psychology Center untuk untuk kita membuat proses terapi dalam membantu konflik yang berlaku antara suami isteri untuk kita menjadi yang lebih baik. Dan seperti macam doktor cakap tadi, keluarga ini merupakan sebuah sistem. So actually masing-masing kena memainkan peranan, tapi bila kita memainkan peranan kita tersendiri, maka yang lain juga akan berfungsi dengan baiknya. So actually bila kita cakap pasal keluarga, dia ada peranan yang tersendiri, ada peranan yang tersendiri dan ada sebab kenapa kita perlu bertindak sedemikian supaya sistem keluarga itu akan menjadi lebih harmoni antara satu sama lain.
Betul. Okay, so saya ucapkan terima kasih kepada Dr. Edward Chan atas perkongsian pada petang ini. So I hope webinar pada petang ini dapat memberikan banyak input kepada penonton supaya masalah kecurangan ataupun perceraian ini mampu untuk kita atasi pada masa akan datang. Okay. Thank you, Doktor. Thank you, terima kasih Johan. Okay, thank you. Okay, bye. Baik semua. Bye bye.